Hola, soy Jaime. Y si sentimos que la vida, por alguna circunstancia, nos está estresando, el sonido del mar es muy relajante. Por eso hemos venido a la Costa Verde para que ustedes lo escuchen y quizás los pueda ayudar. Los voy a dejar con el sonido del mar. El sonido del mar es puro. El sonido del mar tiene un ritmo, el ritmo que le imprimen las olas, que todas son parecidas, pero que no son iguales. Algunas revientan suavemente, otras revientan fuertemente. Es como la vida, es como cada uno de nosotros.